Chers spectateurs de la tragédie humaine, la solitude, ce poison qui s'infiltre lentement dans les veines, une prison invisible où l'on se retrouve enfermé, sans clé, sans espoir. Elle s'installe, sournoise, silencieuse, comme une ombre qui s'étire au crépuscule, engloutissant tout sur son passage. On croit pouvoir se suffire à soi-même, on se dresse en héros de sa propre tragédie, persuadé que l'orgueil est un bouclier. Mais, qu'est-ce que cet orgueil sinon un masque, un éclat de verre qui se brise au moindre souffle du vent? Regarde autour de toi. Les murs sont faits de souvenirs oubliés, de rires étouffés, de mains qui se sont éloignées. Chaque geste, chaque parole prononcée avec mépris, chaque regard détourné, tisse une toile de solitude. Et là, au cœur de cette prison, on réalise que cette autonomie tant désirée n'est rien d'autre qu'une illusion. Qui peut prétendre vivre sans l'autre? Qui peut se nourrir de la froideur du vide? Les cœurs se dessèchent, les âmes s'étiolent, et l'on s'enferme encore un peu plus dans cette solitude, comme un naufragé sur une île déserte. Loin des regards, loin des jugements, l'éloignement se fait complice du désespoir. Les premiers signes sont discrets, un sourire qui se fane, une voix qui s'éteint. On se ment à soi-même, on se dit que tout va bien, que l'on préfère la solitude à la compagnie. Mais, à quel prix? Les relations brisées deviennent des cicatrices, des marques indélébiles sur la peau de l'âme. On repousse ceux qui nous tendent la main, croyant que leur présence n'est qu'un fardeau. Mais c'est là, dans ce choix, que se cache la véritable souffrance. La peur, cette compagne sournoise, pousse chacun à se retrancher derrière des murs de fer. On a peur d'être vulnérable, peur de dévoiler nos faiblesses, peur que l'autre ne comprenne pas. Alors, on s'enferme, on se renferme, et l'on s'éloigne de ce qui est véritablement précieux. On se persuade que la force réside dans l'indépendance. Mais la vérité, c'est que la force se trouve dans l'humanité, dans les connexions que l'on tisse, si fragiles soient-elles. Et que dire des conséquences? Elles sont là, tapies dans l'ombre, prêtes à jaillir au moment le plus inattendu. Une vague de douleur, un tsunami d'émotions refoulées. On se retrouve seul, face à soi-même, et la solitude n'est plus une amie, mais une geôlière impitoyable. Le cœur se serre, les larmes viennent, et l'on réalise trop tard que l'orgueil a été le plus grand traître de tous. Alors, quoi? On continue à se battre contre des fantômes, des échos d'un passé où l'on était entouré, où l'on riait, où l'on aimait. On se laisse happer par le vide, croyant que la souffrance est un prix à payer pour une fausse grandeur. Mais la grandeur, elle se trouve dans la capacité à aimer, à accepter l'autre, à comprendre que derrière chaque visage se cache une histoire, une douleur, une quête. La solitude n'est pas une force, c'est une illusion, un mirage dans le désert de l'existence. Osez briser ces chaînes, osez reconnaître vos erreurs. Car c'est dans l'acceptation que se cache la clé de la liberté. Une liberté qui, paradoxalement, n'est pas l'absence de lien, mais la capacité d'embrasser la vulnérabilité, de construire des ponts au lieu de murs. Alors, qu'attendez-vous pour sortir de cette prison? Ah, les faux sourires, ces masques brillants que l'on endosse pour traverser le monde, comme des clowns tristes cachant leur douleur derrière un sourire peint. Ils scintillent sous les lumières des attentes sociales. Ces sourires, mais à l'intérieur, c'est un gouffre. Un abîme où la souffrance s'accumule, où les cris se perdent dans le silence. Ils nous donnent l'illusion d'une normalité, d'une vie bien rangée. Mais que cache cette façade? Une colère sourde, une tristesse inextinguible. On se prend soi-même en otage, croyant que le monde préfère voir une version de nous-mêmes qui n'existe que dans l'écho des rires forcés. On joue le rôle du bon citoyen, du collègue souriant, de l'ami attentionné. Mais au fond, chaque sourire est une trahison. Une trahison envers soi-même et envers ceux qui nous entourent. Les attentes, ces chaînes invisibles, nous enferment dans un carcan d'hypocrisie. On se conforme, on plie, on se tord pour plaire. Mais à quel prix? Chaque faux rire est une goutte d'acide sur notre âme. Chaque regard détourné est une brique ajoutée à la muraille de solitude que l'on érige autour de soi. Il est fascinant de voir comment l'homme se nourrit de cette dissimulation. On se dit que montrer sa douleur est un signe de faiblesse. Alors on cache nos blessures sous un vernis de perfection. On se perd dans cette quête insensée de plaire, de se conformer. Mais la vérité, c'est que ce masque devient une seconde peau. On finit par oublier qu'il en est vraiment, perdu dans le labyrinthe de nos propres mensonges. Et là, au bout du chemin, se dresse une silhouette, celle de la douleur que l'on a évitée, attendant patiemment que l'on prenne conscience de sa présence. Les faux sourires ne sont pas que des mensonges, ce sont aussi des prisons. Ils nous coupent du monde réel, des émotions brutes. On se retrouve à danser sur une scène vide, applaudissant une performance qui n'a jamais eu lieu. Les rires s'éteignent, les applaudissements se tarissent, et on se retrouve là, seul, avec notre reflet déformé par la honte et le regret. Qui a dit que la vulnérabilité était une faiblesse? Elle est notre force,
notre plus grande arme contre cette obscurité qui nous ronge. Regarde-t-on de toi, observe les visages. Combien porte ce sourire fatigué, cette lumière éteinte? Combien se cache derrière des masques flamboyants? Une société qui exige la perfection, qui glorifie le faux, qui méprise la vérité. Nous sommes devenus des marionnettes, manipulés par les fils invisibles qui nous dictent comment nous devons paraître. Mais la véritable beauté réside dans l'authenticité, dans la capacité à montrer nos cicatrices, à exposer notre vulnérabilité. Car c'est dans cet espace que naît la connexion, l'empathie, l'amour. Et que dire des conséquences de cette dissimulation? Elles sont sournoises, elles s'infiltrent dans notre quotidien, rongeant lentement les fondements de nos relations. Les attentes sociales deviennent des pièges, et ceux qui nous entourent, des spectateurs de notre tragédie. On finit par se sentir isolé, entouré de visages familiers mais si éloignés, comme des ombres flottant dans un monde de lumière. On se demande alors, qui suis-je vraiment derrière ce masque? Et là, dans ce moment de lucidité, on réalise que la véritable force ne réside pas dans le faux sourire, mais dans la capacité de se montrer tel que l'on est. La douleur, la souffrance, les échecs, tout cela fait partie de notre humanité. Il est temps de lâcher prise, de briser les chaînes de l'apparence, de se libérer du poids des attentes. Car derrière chaque sourire se cache une histoire, et il est temps de révéler la nôtre, avec toutes ses imperfections. Alors, abandonnez ces masques. Osez être vous-même, même si cela signifie plonger dans l'inconnu. Car c'est dans cette obscurité que se trouve la lumière, celle qui éclaire le chemin vers l'authenticité, vers une connexion véritable. La douleur peut être une source de puissance, et c'est avec cette puissance que l'on peut reconstruire, non pas des murs, mais des ponts vers les autres. Ah, la quête de pouvoir, ce poison séducteur qui s'insinue dans nos veines, cette promesse d'une gloire éphémère qui étouffe l'âme. Dans cette danse macabre, les hommes s'élèvent, s'envolent, mais à quel prix? Ils grimpent les échelons, escaladent les têtes et les cœurs, mais la vérité se cache dans l'ombre, attendant de frapper. On s'accroche à cette illusion de contrôle, persuadé que le pouvoir est la clé de la liberté, mais il n'est qu'une cage dorée. Chaque pas en avant est un pas en arrière vers la solitude. Comme un funambule marchant sur un fil tendu au-dessus d'un abîme, l'adrénaline trompeuse cachant la peur sous-jacente. L'orgueil, ce monstre aux 1000 visages, nous murmure des promesses d'éternité. Regarde comme il te respecte, comme il t'envie. Mais chaque mot est une lame, tranchant les liens qui nous unissent. Les amis deviennent des rivaux, les alliés se transforment en ombres menaçantes. Dans cette quête insatiable, on devient l'architecte de notre propre isolement, bâtissant des murs de méfiance et de trahison. Les rires s'éteignent, remplacés par des murmures de jalousie, des regards furtifs qui trahissent la peur d'un renversement. C'est ainsi que l'on se retrouve, roi d'un royaume de solitude, entouré de fantômes qui jadis étaient des amis. Les conséquences de cette ascension vertigineuse sont implacables. On croit que le pouvoir nous élève, mais il ne fait que nous plonger dans un abîme encore plus profond. Les relations, jadis solides, se fissurent comme du verre sous une pression insoutenable. On se réveille un matin, seul dans un palais d'illusions, avec pour seule compagnie le reflet déformé de sa propre ambition. Le vide se fait sentir, une absence qui pèse comme une pierre, et on réalise que ceux qui nous entourent ne sont que des ombres, des spectateurs de notre chute. Regarde autour de toi, observe ces âmes enchaînées par leurs propres désirs. Ils s'accrochent à leur pouvoir, à leur statut, mais à quel prix? Leurs cœurs, autrefois pleins de passion, se sont asséchés, devenant des réservoirs de ressentiment et de solitude. Ils dansent sur le fil du rasoir, persuadés que chaque pas les rapproche de la victoire, mais en réalité, chaque mouvement les éloigne un peu plus de l'authenticité. Et là, dans cette obscurité, se cache une vérité terrifiante. La douleur peut être une source de pouvoir. Oui, elle peut être canalisée, transformée en une force brute qui nous propulse au-delà de nos limites. C'est dans cette souffrance que l'on trouve la résilience, cette flamme intérieure qui refuse de s'éteindre. Les plus grands guerriers ne sont pas ceux qui n'ont jamais connu la douleur, mais ceux qui l'ont affrontée, qui l'ont embrassée, qui ont su l'utiliser pour se reconstruire. Pense à ceux qui, après avoir touché le fond, ont su se relever. Ils ne sont pas devenus des tyrans, mais des leaders, des visionnaires, des âmes qui ont compris que le véritable pouvoir réside dans la connexion, dans l'authenticité. Ils ont brisé les chaînes de l'isolement, ont tendu la main, ont construit des ponts là où d'autres dressaient des murs. C'est là que réside la force, dans l'acceptation de notre humanité, dans la capacité à transformer la douleur en quelque chose de beau. Alors, que reste-t-il de cette quête de pouvoir, si ce n'est un écho de solitude? Il est temps de reconnaître que la vraie victoire ne se mesure pas en conquête, mais en connexion. Éteins les lumières du faux pouvoir, abandonne cette façade de supériorité. Regarde-t-on de toi et tends la main, car c'est dans la vulnérabilité, dans l'acceptation de nos faiblesses, que se trouve la véritable force.
La lumière émerge de l'obscurité, et c'est là, au cœur de la tempête, que se forge l'avenir. Ah, la douleur, ce compagnon silencieux qui hante les âmes perdues dans les méandres de l'ambition. Elle est à la fois un poison et un remède, une flamme qui brûle et purifie. Dans l'obscurité de notre existence, elle se glisse, s'insinue comme un serpent, nous poussant à nous interroger. Qu'est-ce que nous sommes devenus? Chaque cicatrice est une histoire, chaque larme, une leçon. La douleur n'est pas une faiblesse. Non, elle est la forge où se façonnent les véritables guerriers de l'existence. Regarde autour de toi, observe ceux qui se sont accrochés à leur fierté, à leur pouvoir. Ils se prennent pour des titans, mais à l'intérieur, ils sont des ombres, des marionnettes dans un jeu tragique. Ils errent comme des fantômes, des âmes enchaînées à leur propre arrogance. La quête de pouvoir les a dépossédés de leur humanité, et maintenant, ils se débattent dans un océan de solitude. Leurs conquêtes sont des mirages, des châteaux de sable qui s'effondrent à la moindre vague de vérité. Mais au milieu de cette marée noire, il y a une lueur. La douleur, lorsqu'elle est acceptée, devient une force. Elle nous pousse à regarder en nous-mêmes, à déterrer les vérités enfouies sous des couches de fierté. C'est dans cette confrontation que se révèle la résilience. Chaque souffrance, chaque perte, est une opportunité de transformation. Pense à ces âmes qui ont su embrasser leur douleur, qui ont compris que c'était là que résidait leur véritable pouvoir. Ce ne sont pas les plus forts qui survivent, mais ceux qui apprennent à danser avec leurs démons. Imagine un instant ces personnages qui, après avoir chuté, se relèvent avec une force nouvelle. Ils ne cherchent pas à dominer, mais à comprendre. Ils ne se contentent pas de survivre, ils s'épanouissent. Ils prennent leur douleur, la sculptent, la transforment en une arme. Ils bâtissent des ponts là où d'autres bâtissent des murs. Ils choisissent la connexion plutôt que l'isolement, la vérité plutôt que le mensonge. C'est dans cette acceptation de leur vulnérabilité qu'ils trouvent la puissance. La douleur nous enseigne que la véritable force ne réside pas dans la domination, mais dans la capacité à se relever après chaque coup. Elle nous pousse à sortir de notre coquille, à nous ouvrir aux autres, à partager nos luttes. C'est là, dans cette communion des âmes, que se trouve la beauté de l'existence. La douleur, loin d'être une ennemie, devient une alliée, une guide qui nous montre le chemin vers la lumière. Et maintenant, je te demande, que fais-tu de ta douleur? L'ignores-tu, la caches-tu sous un sourire faux, ou l'embrasses-tu, la transformes-tu en une force qui t'élève? Réveille-toi. Regarde-toi dans le miroir et admets que chaque cicatrice raconte une histoire de survie. Ne crains pas cette souffrance. Au délice est là. Fais-en le carburant de ta renaissance. Car c'est là, dans l'acceptation de nos faiblesses et dans la transformation de notre douleur, que réside la véritable liberté. Alors, que reste-t-il de cette quête de pouvoir, si ce n'est un écho de solitude? La lumière émerge de l'obscurité, et c'est dans cette lutte, dans cette danse entre la douleur et la résilience, que se forge notre avenir. C'est là que se trouve la vérité, au cœur de cette tempête, là où les ombres dansent et où la lumière trouve enfin son chemin. Regarde autour de toi. Les visages se croisent, mais les âmes s'ignorent. Dans ce bal tragique, chaque sourire est un masque, chaque éclat de rire un écho vide. La solitude ne se voit pas, non. Elle se ressent, elle se vit. C'est une ombre qui enveloppe ceux qui, dans leur arrogance, ont décidé de repousser ceux qui auraient pu les sauver. Ils se croient invincibles, mais à quel prix? Ce vide qu'ils ont créé ne fait que résonner en eux, comme une cloche dont le son s'estompe lentement, laissant place à un silence assourdissant. Les souvenirs des relations brisées hantent l'esprit comme des fantômes en quête de rédemption. Chaque moment de connexion, chaque regard échangé, est désormais un souvenir douloureux, une cicatrice sur l'âme. Ils ont choisi le pouvoir, l'illusion de la force, mais le vrai pouvoir réside dans la capacité à aimer, à ressentir. Ils se sont tirés une balle dans le pied, croyant que l'isolement serait leur refuge. Mais la solitude est une prison, et ils en sont les geôliers. Ah, la nostalgie. Cette douce mélodie qui berce les cœurs meurtris. Elle est à la fois un apaisement et un poison. Elle nous rappelle ce que nous avons perdu, ce que nous aurions pu être. On se laisse emporter par cette vague de désirs inassouvis, mais attention, car elle peut nous engloutir. Les souvenirs défilent, enivrant notre esprit, mais ils ne sont que des mirages. Ils ne ramèneront jamais les âmes que nous avons repoussées. Ils ne nous sauveront pas de notre propre solitude. Et que dire des chaînes que l'on s'impose? Chaque geste, chaque parole, devient un rappel de notre échec à entretenir les liens qui nous unissent. Les murs que nous avons construits autour de nous deviennent des prisons décorées de souvenirs. Regarde bien ces chaînes. Elles scintillent, mais elles sont lourdes. Chaque maillon est forgé par notre orgueil, notre peur de montrer notre vulnérabilité. Nous croyons que c'est un signe de force, mais c'est en réalité une faiblesse silencieuse.
À quoi bon se souvenir de ces relations brisées si cela ne fait qu'accroître notre douleur? Nous devons apprendre à laisser ces souvenirs s'éteindre, à les transformer en leçons. La nostalgie peut nous lier à notre passé, mais elle peut aussi nous enchaîner. Il est temps d'affronter ces échos, de les accepter et de les transcender. Car c'est en affrontant notre solitude que nous pouvons commencer à reconstruire ce qui a été perdu. Et n'oublions pas que le temps est un juge impitoyable. Il ramène toujours les vérités à la surface, expose les mensonges et les faux-semblants. Le temps nous apprend que la connexion, une fois brisée, peut être réparée, mais seulement si l'on a le courage d'affronter ses propres démons. La douleur est le prix à payer pour la liberté. Elle nous pousse à chercher des réponses, à comprendre pourquoi nous avons perdu ceux qui comptaient le plus. Alors, dans cet océan de solitude, que fais-tu de ta mémoire? La chéris-tu comme un trésor oublié, ou la laisses-tu se perdre dans les abysses du regret? Laisse-moi te dire une chose, la solitude n'est pas une fin en soi. C'est un passage, un chemin tortueux qui peut mener à la renaissance. Car en acceptant nos erreurs, en nous confrontant au vide, nous pouvons finalement commencer à construire des ponts, à redécouvrir la beauté des connexions humaines. Il est temps de briser ces chaînes, d'abandonner ce poids mort. La douleur peut être une source de puissance, mais c'est seulement en l'acceptant que l'on peut véritablement avancer. Regarde autour de toi, et demande-toi, où sont les âmes perdues que tu as repoussées? Peut-être qu'elles attendent, comme des étoiles dans la nuit, que tu les rappelles à la vie. Regarde autour de toi, et observe le reflet de tes propres erreurs. Chaque visage que tu crois connaître cache une histoire, un fardeau, un regret. Nu sommes tous de architectes de notre propre isolement. Balassen de mers pour nous protéger dans la douleur, mais en réalité, nous enfermons dans les cages de ways. La solitude, cette compagne silencieuse, se nourrit de notre orgueil, de notre incapacité à admettre nos faiblesses. Elle est à la fois la prison et le geôlier, nous condamnant à errer dans un labyrinthe sans issue. L'autoréflexion, ce miroir déformant de notre âme, révèle la vérité que nous fuyons. Nous avons tous des cicatrices, des erreurs gravées dans notre chair. Mais qui parmi nous a le courage de les affronter? Qui ose plonger dans les abysses de son passé, là où résident les choix déchirants, les visages perdus? Trop souvent, nous préférons nous voiler la face, porter des masques de bravoure, croire que nous sommes invincibles. Pourtant, derrière cette façade se cache une vulnérabilité qui, si elle est embrassée, peut se transformer en une force insoupçonnée. Accepter ses erreurs, c'est comme déterrer un trésor enfoui sous des couches de terre. Cela demande du courage, mais imagine la légèreté qui accompagne cette libération. Quand tu lâches prise sur le poids de tes fautes, tu libères ton esprit des chaînes de la culpabilité. Chaque erreur devient une leçon, un pas vers la rédemption. C'est une danse avec le passé, une valse entre douleur et acceptation. La liberté ne réside pas dans l'absence de fautes, mais dans la capacité à les reconnaître et à grandir au-delà. Alors, que fais-tu de cette douleur? La laisses-tu te consumer, ou choisis-tu de la transformer en carburant pour avancer? La douleur, ce feu dévastateur, peut également être l'étincelle qui éclaire le chemin de la renaissance. Les plus grands guerriers ne se forgent pas dans la facilité, mais dans l'adversité. Ils savent que chaque cicatrice raconte une histoire, et que chaque échec est une marche vers une victoire future. La souffrance peut être un adversaire redoutable, mais elle peut aussi devenir un allié précieux si l'on sait l'écouter. Il est temps de briser le silence qui entoure nos erreurs. Oser parler, c'est déjà commencer à guérir. C'est comme déchirer le voile de l'illusion et laisser entrer la lumière. Chaque mot prononcé, chaque confession, est une libération. En acceptant nos défauts, nous ouvrons la porte à la rédemption, non seulement pour nous-mêmes, mais aussi pour ceux que nous avons blessés. Car au fond, la véritable force réside dans la capacité à se reconnecter, à tendre la main vers ceux que nous avons repoussés. Regarde bien autour de toi. Combien de visages sont marqués par la solitude que tu as créée? Combien d'amers dans le désespoir, attendant une simple reconnaissance? En acceptant tes erreurs, tu ne fais pas que te libérer, tu donnes également une chance à ceux que tu as blessés de se reconstruire. Car la véritable justice, celle que le temps apporte, réside dans notre capacité à réparer les liens que nous avons brisés. Dans cette quête de rédemption, n'oublie jamais que la vulnérabilité n'est pas une faiblesse, mais une force. Elle est le fil qui nous relie les uns aux autres, qui nous rappelle que nous sommes humains, imparfaits, mais capables d'aimer et d'être aimés. Alors, que choisis-tu? Rester enfermé dans ta prison dorée ou briser les chaînes de la solitude pour embrasser la beauté des connexions humaines? Le choix t'appartient, mais souviens-toi, la liberté commence là où l'orgueil s'efface. Ah, la liberté, ce mot chantant aux oreilles des âmes perdues. Mais que savons-nous de sa véritable essence? Elle n'est pas une récompense, mais un chemin tortueux, parsemé d'embûches et de choix déchirants. La vulnérabilité, cette faiblesse que nous fuyons comme la peste,
est en réalité la clé qui ouvre les portes du véritable pouvoir. Tu veux être fort? Apprends à plier sous le poids de tes propres faiblesses. Car, au fond, la force ne réside pas dans l'absence de douleur, mais dans la capacité à l'accueillir, à l'intégrer dans notre histoire. Chaque sourire que tu vois, chaque geste amical, peut cacher une tempête intérieure. Nous construisons des murs, croyant qu'ils nous protègent, alors qu'ils nous isolent dans un monde de souffrance. Cette façade de normalité, ce masque de bravoure, est un poison lent qui ronge notre humanité. Regarde, les âmes autour de toi, elles sont enchaînées à ce vide que nous avons créé. Elles dansent sur le fil de rasoir, entre l'illusion de la puissance et le désir de connexion. Mais qui a le courage de tomber? Qui ose laisser tomber son masque pour se montrer tel qu'il est, avec ses cicatrices et ses failles? La société nous pousse à nous conformer, à cacher nos vérités. Mais, ô combien il est libérateur de renverser cette table. La vulnérabilité est une force subtile, une arme redoutable contre l'orgueil. Quand tu acceptes de montrer tes blessures, tu invites les autres à faire de même. C'est une danse sacrée, une communion des âmes qui, une fois brisée, révèle la profondeur de notre humanité. La véritable force réside dans cette acceptation. Elle est comme un fil d'Ariane, nous guidant à travers le labyrinthe de nos propres peurs. Regarde autour de toi. Combien d'opportunités de connexion sont perdues dans le tumulte du silence? Combien de cœurs pleurent en secret, désireux d'un contact authentique? En bâtissant des ponts plutôt que des murs, tu commences à transformer cette solitude en une mélodie harmonieuse. Le langage des âmes est universel, il transcende les barrières que nous érigeons. Le véritable pouvoir ne vient pas de la domination, mais de la capacité à unir, à rassembler les fragments épars de notre existence. Et ce souvenir de relations brisées, de promesses non tenues, n'est pas seulement une douleur à porter, mais une leçon à chérir. Chaque visage que tu as repoussé, chaque lien que tu as négligé, est une note dans la symphonie de ta vie. La nostalgie peut être un piège, certes, mais elle peut également être la lumière qui éclaire le chemin vers la réconciliation. Ne la laisse pas t'enchaîner, mais utilise-la comme une boussole pour retrouver ce qui a été perdu. La nostalgie est une amie des âmes solitaires. Elle nous rappelle que nous avons aimé, que nous avons été aimés. En acceptant d'être vulnérable, tu choisis de te libérer des chaînes invisibles de l'orgueil. La véritable liberté, celle que nous aspirons tous à atteindre, commence là où tu adresses tes peurs, où tu acceptes tes erreurs. C'est un acte de bravoure, un cri de rébellion contre la solitude qui nous ronge. Car, dans cette acceptation, se cache la promesse d'une renaissance. Tu as le pouvoir de transformer ta douleur en un cri d'espoir, une invitation à ceux qui sont perdus à te rejoindre dans cette quête de connexion. Alors, qu'attends-tu? La solitude n'est pas une amie, mais une prison. Ose briser les chaînes et embrasser l'inconnu. Construis des ponts, non seulement pour toi, mais aussi pour ceux qui errent dans l'ombre. La beauté des connexions humaines est une résilience qui émerge de la souffrance partagée. Ensemble, nous pouvons éclairer les coins sombres de notre existence, redécouvrir la force qui réside dans notre vulnérabilité et bâtir un monde où chacun trouve sa place. N'oublie jamais, la liberté est un choix, un acte de courage face à la peur. E-Coat, Camomade. La réalité est brutale, et nous vivons dans un monde où la vulnérabilité est souvent perçue comme une faiblesse. Mais je te le dis, la véritable force émerge de cette obscurité que nous craignons tant. Ose plonger dans l'abîme de tes faiblesses, car c'est là que tu découvriras ton pouvoir. Partage ce message si tu crois que la vraie force réside dans l'acceptation de nos cicatrices. Laisse un commentaire sur ce moment où tu as osé montrer ta vulnérabilité et la façon dont cela a transformé ta vie. Abonne-toi pour des réflexions audacieuses comme celle-ci, où nous explorons la beauté sombre de l'existence humaine. Ensemble, ébranlons les murs de la solitude et construisons des connexions authentiques. La liberté n'est pas un don, c'est un choix, un acte de rébellion contre l'indifférence. Alors, qu'attends-tu? Fais le premier pas dans l'obscurité.